safle fanteisiol iawn, 20 munud o'r gêm wedi chwarae. Heibio pawb, byddwch chi'n teimlo bod angen i rywun fynd amdani cyn Nash. Ond dyna be oedd pêl dda mewn. Croesiad o safon. Dwi'n meddwl bod McManus wedi gwneud gwaith da yn golygu bod Nash ddim yn cael, wel, y cyfle'n hawdd i gael ei droed ar y bêl. Davies. Da gan Davies i Smith nawr te. Mae Williams fyny, mae Young fyny a mae McManus i fyny. Smith a'r meddiant cadw i hun nawr troi'n dod at McManus. McManus, mae hwnna'n bas hyfryd. Mae'n y gam sefyll. Oedd yr hediad yn dda, oedd y pas yn wych. Oedd yr hediad wedi cael ei amseru, gown ni weld dwi'n. Da ni'n gweld Baker yma. Tiw be? Penderfyniad anghywir. Ond fe Baker mor falch o weld ei hun yna fyny, oherwydd os ddim, o'r ymys. Davies, Kenny. Franklin efo fo. Cyffyrddiad da gan Kenny. Tu allan mae Poole. Kenny di symud mewn. Gobeithio bydd na friwsion iddo fo. Chwilio am Kenny! Ac mae'n cael ei rhoi mewn i'r clwyd. A chwarae teg. Mae'r gol di cael ei sgorio gan Franklin. A mae Cei Connah ar y blaen. A feiddiech chi awgrymu bod nhw'n heiddi bod ar y blaen. A Franklin yn sgorio am y trydydd tro yn y gystadleuaeth yma. Y bachgen ddoth o Aberystwyth. Y bachgen sy'n cael ei gydnabod fel arian byw o chwaraewr. Yn creu o bosib cychwyn. Be fydde'n stori fawr. 10 munud tan yr egwyl. Redmond yn chwilio. Baker! Am bêl mewn gan Redmond. Ac oedd Baker wedi gweld hi'n dod. Wel, oedd y bas i mewn yn odidog. A mae Ash Baker di sgoriau ail gol yn y gystadleuaeth. A nath mantes Cei Connah ddim para'n hir. Cei Connah 1, y Seintiau Newydd 1. Am groesiad. Reit i'r ardal, berffaith, gol geidwad, na, ddim yn gallu dod allan i'w stopio. Amddiffynwyr ddim yn gallu cael ei hunan mewn i safle i stopio. Baker yn amseru rediad yn berffaith am gol. Mae'r bêl at Kenny, mae yna gyfle fan hyn, mae gyffyrddiad o'n drwm, a mae di methu cyfle ardderchog. Ac mi fydda hwnna di bod yn gyfle ac amser perffaith i daro nôl. Mi ddyle fod i'n neud y well. A mae rowndiau terfynol yn cael ei curo a'i colli ar eiliadau fel yma. Fydd hwn yn eiliad, fydd y dyn yma yn ei ddifaru ar ôl y gêm. Edwards at Harrington. Harrington. Unwaith eto, croesiad mewn i da. Davies yn cael ei ben iddi hi. Franklin yn mynd amdani hi. Nawr ti'n disgyn i Williams! A mae Cei Connah nôl ar y blaen. Pas gampus mewn oedd cychwyn y cyfan. Ac unwaith eto maen nhw'n dathlu. A maen nhw'n funud nes a dallu mynd fewn ar yr egwyl ar y blaen. Cei Connah 2, y Seintiau Newydd 1. Di Paolo di canio ddim yn ni, boes bach. Hwn fatha siswn yn yr awyr. Sbia arno fo, y ddwy goes yn yr awyr. A'r ffaith oedd yn gallu rheoli y foli yna. Da. Williams ysgoriwr y gol ddwetha. So mae'n disgyn i Noah Edwards. Mae'n gyfle fan hyn a mae Franklin di'r rhoi dros y bar. Ac pan mae'r ffiniau mor denau yma nhw yma, mi fydd o'n gwybod i fod wedi methu cyfle allai fod mor bwysig. Redmond, chwilio McManus. Y bêl at Young. Young yn ei tharoi. Oedd angen yr arbediad. Mi ath Smith mewn yn galed iawn fanna. Mae'r bloc yna, gwylio hon rwan, oherwydd mae'r arbediad gan Firth yndi, so neb yn gwybod lle mae'n mynd. A mae Disney'n taflu hyn i fewn fel bob un o chwaraewyr Cei Connah drwy gydol y pnawn. Wir rwan, mae bob un o chwaraewyr Cei Connah heddiw wedi amddiffyn y cwrt cosbi na yn arwrol. Sa'n nhw'n 2 ffwtio i 9 nhw. Dim problem o gwbl i cael ei dwylo ar y gwpan ma heddiw. Brobol hyfryd, dal i fynd. Mae'n dod ofalus fan hyn. Mae'r bêl fel tatem boeth. Mae'n dal yn y McManus yn mynd amdani hi. Nash yn ei chlirioi. Cefnogwyr Cei Connah yn dathlu bob cliriad fel tasai'n gol rwan. Brobl, wir mae o'n mor dda. Mae yna double nutmeg yma, dwi'n weld. Mae'n beri bywyd yn y cwrt cosbi.
Nath nhw mor dda wedyn just i glirio. Diom ots pwy, diom ots sut, ffwrdd â hi. Da ni bron iawn wedi cael 10 munud amser ychwanegol. Faint o amser mae'r Cwpan yn mynd at y gwefusau. Mae'r Cwpan yn cael ei chwythu. Mae rai y chwaraewyr Cei Connah yn disgyn ar ei penegluniau. Golygfeydd o emosiwn pur. Golygfeydd o ddathlu yn gymysg bron iawn efo anghrediniaeth. Mae un tîm wedi chwarae. Mae yna un tîm, gadwch ni fod yn blaen heb wneud. A mae yna un tîm di heiddi ennill. A'r tîm hwnnw ydy Cei Connah. O bosib, un o ganlyniadau mwyaf annisgwyl y tymor. Ac enillwyr Cwpan Cymru ydy Cei Connah. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A nawr, mae'r dathlu'n cychwyn.